Spośród wielu rodzajów łąk kwietnych, jakie mieliśmy okazję oglądać w trakcie realizacji projektu Eden City, najwięcej było łąk z nominacją bylin. Łąki bylinowe niezwykle skutecznie spełniają swoje funkcje, ponieważ bardzo dobrze oczyszczają powietrze, retencjonują wodę oraz bardzo korzystnie wpływają na niwelowanie miejskich wysp ciepła. Ale to nie ich jedyne zalety, ponieważ odpowiednio skomponowana bylinowa łąka kwietna będzie cieszyć oko od wiosny do jesieni. Tak zróżnicowany czas kwitnienia roślin oznacza również rozciągnięcie czasu oraz zróżnicowanie zasobów pyłku i nektaru, z jakich mogą korzystać owady zapylające. Co prawda łąka zbudowana z gatunków bylin jest rozwiązaniem dla cierpliwych, ponieważ rośliny kwitną zazwyczaj dopiero na drugi rok od wysiania. Ale w obecnie oferowanych mieszankach nasion często występują one z pewnym udziałem gatunków jednorocznych, które już w pierwszym roku zapewnią kwitnienie. Typowa łąka bylinowa to rzucające się w oczy żmijowce zwyczajne, których niebieskie lub różowawe, rurkowate kwiaty zebrane są w osiągające nawet metr wysokości kwiatostany. Każdy kwiat ma czerwone pręciki przypominające język żmii. To właśnie stąd jego nazwa. Żmijowce to rośliny bardzo lubiane przez przedstawicieli pszczołowatych, przede wszystkim dlatego, że stanowią doskonałe źródło nektaru i pyłku. W trakcie naszych badań wiele gatunków trzmieli zanotowano właśnie na żmijowcach, w tym trzmiela rudego czy trzmiela łąkowego. Haber polny to gatunek dobrze znany z łąk jednorocznych, natomiast często spotykanymi na łąkach bylinowych są habry, drakiewnik oraz łąkowy. Mają one fioletowe koszyczki o kwiatach bogatych w nektar, a liście drakiewnika to stołówka dla gąsienicy motyla, przeplatki Febe. Poza tym, obydwa wymienione gatunki habrów mogą żyć w półcieniu i dość dobrze znoszą przesuszanie, co sprawia, że dobrze jest mieć je na swojej łące. Wysokie, pokryte białymi włoskami, okazałe łodygi sięgające nawet kilku metrów oraz duże żółte kwiaty to cechy charakterystyczne dziewanny. Roślina kwitnie przez długi okres, dzięki czemu doceniają ją pszczelarze. Wspomniane duże żółte kwiaty skupione są na szczycie łodygi i mają fioletowo-bordowe pręciki. Dziewanna nie toleruje zacienienia, preferuje stanowiska dobrze oświetlone. Od wieków ceniona jest za przeróżne właściwości. Napar z kwiatów nabłyszczał włosy, a włókna łodyg służyły jako knot do świecy. Wiele niesamowitych, tradycyjnych nazw posiada również krwawnik pospolity. Tysiąclist, żeniszek, krwawnik, boża ręka, świński brzuch, żołnierskie ziele, dziadowski pieprz, 7 lat miłości. Krwawnik pospolity to roślina o maleńkich, białych, wonnych koszyczkach, skupionych w baldachogrono. Roślina ta odporna jest na konkurencję, suszę, a nawet mróz, przez co jest mało wymagająca, a więc sprawdzi się w miejskich łąkach kwietnych na każdym siedlisku. Przypominający rumianek, złocień właściwy, zwany również jastrunem, sadzony jest często na rabatach oraz skalnikach ze względu na odporność na suszę i mróz. Złocień jest nieco wyższy oraz ma większe kwiatostany od rumianku. Rośliną o silnie żółtych kwiatostanach, nieco podobnych do złocienia i rumianku, jest rumian żółty. To właśnie ze względu na kwiaty, z których pozyskiwany jest barwnik, zyskał zainteresowanie we włókiennictwie. Rumian jest mało wymagający, szybko się mnoży, lecz nie znosi zbyt mokrych gleb. Łąka bylinowa zapewnia stabilne środowisko życia dla wielu owadów, w tym zapylaczy. Jest to dobra baza pokarmowa i budulcowa dla zwierząt, natomiast w przypadku ludzi cieszy oko i zapewnia interesującą przestrzeń do obserwacji przyrody, nawet w zdominowanym przez beton ekosystemie miasta.